Sang Wibawa. Gitu. Oh, cara ci mapi-mapi bisa. Sampai kedis kita. Oh, kedis sampai mana? Dipaksa cara kedis ukur, segitu cara muni. Oh, betul. Ya. Apa? Oh, ya, malu. Jangan aku sejatin. Nang jatin ya. Ané nang apa? Udi cang manyai kéné. Kesekala anggo cang gantung. Yén cang ngeluh kéné, terus sing bangus. Cang mabuaka mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sané wangi. Titiang saking Sekut Ramagung Chandra Dwipa sané pinaka duta Sekut Ramagung Prada ring warsa 2025 puniki. Abdi ngaturkan punang carita. Penuh semasta. Penuh semasta. Lampah. Duit pinaki punika kunangan marang sasi. Pun ucap ucap. Mangda sida pacang ngulati kapunika. Majalaran antuk punika. Gumurna pangampura gumanti tunas titiang. Petrade wénten makakirang langkung titiang. Ring sajeroning aturan tata ucapan. Tios ring punika. Banget mantuk tunas titiang. Ring Sang Wikana Widada. Ngeninin sesolahan Ramagung. Mangdané ngicén titiang puara-puara. Pitekat-pitekat. Lamakané wénten anggén titiang bakal nglanturang lampah. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Wantah kadi asapunika maka purwakani ngatur titiang. Maka sané ngatur. Om Sri Ambawan Purna. Pan Seni. Cara jalan. 20 tiban. Melah ratusan kan. Ada. Yén to kanti bakat kena. Jangan tatu satwa lembut. Siamu melihat tangis. Sakéwala. Nu pican urip ing sakti. Sida maurip ngiring lantas sing Ida Dwagung kéwala nyamar. Nitya kala lantas sing ngiring ka tegal nyarwang sungsut pekajune suka liwat tunggiang to dadi pangan paling gelah nggih ngelah cucu putu dija kakek laku. Nah, paling enak yo bakal tau orang. Kok jalan ini sih langsung di sini. Apa maksudnya kamu? Kemudian di sini kayak kemudian. Itu yang sedang viral. Sudah viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo ngibur, hei. Bé gurami, bé lélé. Artiné? Rami, lé. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan cek pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada yang bisa. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas Ahok, cakep. Ulah kena, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén tuh. Ini dah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Saya demen kéngkén tuh. Komandonya gimana? Kéngkén komando. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu ngapain tepuk tangan banyak-banyak kali? Mencari orang tepuk tangan, kéngkén maksud. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Wah, ada tepuk, ada. Jangan belajar. Oh, tidak boleh. Oh, saya lagi. Tidak. Diulangi. Nah, nah, nah. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak. Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Ya, Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yén dingeh-dingeh cang itu nih. Iya, gimana? Aéng misi mabasa Indonesia. Wah, alih gerang di rumah. Bahasa Indonesia bungut sing repat. Gimana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga idup adané di apa adan di alas. Basa Bali né beneh patut lajeng malu. Bahasa Indonesia, ping mani nuju lantas manangkil ke griya, apa kelatur ci ke griya. Jangan itu dihiraukan, saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana itu. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Yang bisa. Iya. Bisa di luar. Iya. Ini tes kan. Oke. Nah. Ya. Yén saja dua ci. Ci bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artiang bahasa Bali kan bukan bahasa Indonesia. Oke. Nah, ya walau pelih. Jadi nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jadi mulai nih, cang bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Ya, sekarang mulai. Jadi bakal mulai malu cang bahasa Bali. Ya, sekarang udah dimulai. Sing kéto. Nggak begitu. Koné mulai nih. Belum mulai. Saya dulunya ini. Ci sing ngerti nih. Kamu juga nggak mengerti. Koné, koné tuh nak, koné nih mulai. Itu udah belum dimulai. Orang belum. Kan main dulu. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Aku bahasa Bali. Jadi arep mulai. Ya, sekarang baru mulai. Arep kal. Baru mau. Nah, oh, ya benar. Ya. Nah, jadi sekarang. Ayo, Ratu Jalané sareng sami. Suksma, Dut, suksma, Dut. Baiklah, hadirin sekalian. Ketut Gen suksma. Suksma aturan titiang sampun prasida rauh ring rungginé mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wenginé mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar seorang itu boleh. Duta Kabupaten Gianyar. Sané malinggih ring sisi tawang, becikan linggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi tengah, becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih néngél ring medot. Sané malinggih néngél ring medot. Becik linggih duéné. Sané malinggih néngél ring medot. Becik linggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh diperbaiki. Hampir jatuh. Nah, kamu néngél itu apa bahasa Indonesianya itu? Koné si dua, koné. Ya, néngél itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati. Becikang linggih duéné. Begitu juga yang duduk di pojok meninggal, diperbaiki duduknya. Pojok meninggal. Kamu itu apa? mati. Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut. Sudut. Pojok. Mati. Meninggal. Asik itu. Yang duduk di sudut mundur itu. Hah? Yang duduk di sudut. Isi meninggal repot kali ambulan udah. Ya, permisi. Yang duduk di sudut. Coba katanya nih gua doang. Ya. Liu sila rasa, banyak kamu punya masa. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu pintar, sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Cang bahasa Bali? Ya. Pang sing silak, nah. Cang sing sombong. Guru bahasa Bali ini ngajarin. Siapa yang ngajar? Cang sing sombong. Kamu yang ngajar guru bahasa Balinya. Aku kan guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Ini ngajar. Kamu yang ngajar. Aku. Cang sing sombong. Kamu yang ngajar. Aku. Itu dah kamu yang ngajar. Orang yang sing aku, cang sing ngawang. Dia yang ngajar. Nah, ulah kita jangan pusat. Jangan banyak omong. Sedang ini kan ibu. Doni, halo, halo. Mewah nih. Ini solo sekali. Tapi Bang Iso kan kawan. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Adi kewah, adi. Karena kamu pintar. Wah, oh. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, ulang. Tak basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah tingkat satu. Cepat! Sabar. Sané wangiang titiang, Prabu wewidangan Tumpang Siki. Bisa. Kata Tumpang Siki. Apa lagi? Kepala daerah tingkat satu. Kepala. Prabu. Daerah. Wewidangan. Tingkat satu. Nah, ya, dilanjutkan. Nah. Begitu juga yang terhormat Kepala Dinas tingkat satu. Coba nyala tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan tingkat satu. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Siapa orangnya? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Bali kan aja. Kan udah kamu yang ngajarin. Ya. Begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Ini sareng sami sané bahagia rumiyin mangkin. Pas liu. Aduh, dewa. Aduh, kéné mau patut sing kéto main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Mapan kadi program guru wisésa pemerintah, ngajakin budaya nglarang penantuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing ganang duut. To nak apa adané bahasa anggon muka gedé itu kaduut. Belih iraga mau bahasa sing kéto. Terus kalau bahasa Bali? Akhirnya pang bisa iraga bahasa Bali hidup di Bali sing kéto nangké. Nah, iya tuh kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Lek kita supang sini. Bahasa Bali. Jadi kéto sepang siapa ngrana? Para sing bahasa Indonesia apa menjelek sebab ini? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Oh, nah. Karena ini saya sangat sedih. Kemudian sempat. Sebab yang hidup di alas. Ci sing sebab. Kemudian sempat mana tuh wong nih hidup di alas. Mengengken ci sing sebab. Kengken tuh. Ci, tinggal beres, ci, tapi tinggal beres. Beres kéngkén? Man, tuni, mara bangun né. Nyén ada ci ngaé ci di dalam. Nyén ngaé? Cang. Bukan ci ngaé. Cang. Ci, mau masih beras kan ada ci ngaé. Nyén ngaé? Cang. Bukan ci ngaé. Cang. Onyang jadi penumpang kan ada ci ngaé. Ya, onyang, onyang kan ada ci ngaé. Nyén ngaé? Cang. Terus sing ada munyin sih. Benar balik ci ngaé. Sangkan kita kenal ini. Loh, itu mau depan ngaé-ngaé sih. Pokoknya aku yang ci ngaé. Oh, artiné sing dadi raga sempat sing kéto. Dadi asli hidup di alas. Sing patut di raga sempat, mapan apa sing ada di alas kalale. Ulian di alas raga ngidang hidup, ngamertan raga dadi manusia, sangkalé alas raos semua, paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing mesti paru-paru, kéngkén hidup. Sing hidup, sangkalé to patut dadi sareng sami, nganggo paru-paru dunia. Pang sing di subané benyah, alas. Karo aku, kebukung aku bakal mending ané madan bumi, pang sing kéto. Satu. Harus satu kali laksana ratu. Sangkalé to mainin demen kok jani. Ané bén besik ngaé demen. Apa ané besik ngaé demen? Sing bekas sebelah hati budu. Itu, yo nak demen nulis sastra. Aja. Oh, iya, Mas Upi bawa. Apa boleh lali? Dia cuma gede kalau Nih. Ya, asli, butuh nih. Depan. Asal juga, kan, dia gitu. Ya, Tuhan, kan. Begini sih mau mulas. Kacau sih, Tuhan, luar biasa. Karena wangi, kan, sia-sia, apa pun aku. Sia-sia. Kemudian sebang itu kéné. Bagus sejati di gending kemarin tuh. Gending tiang. Mirip beli coba jenar minggu. Dong ada nawak. Ada kita tuturi peka. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak. Itu masih ajaib. Itu apa dipumpuni sambil ngenal sela. Ada yang mau dipumpuni, bukan? Ini, Bang. Ini, Bu. Yén tiang masih cocok, ajak gending berdua. Memang cocok. Nutur endong ada, awak iso, terus, tuh. Yang dua aja ganti. Ganti kéngkén. Hah? Ganti kéngkén. Ganti, dong ada awak iso. Dong ada awak iso depan, anaknya ganti, ganti. Oh, ini ngomong. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Né kéto cara jani, ya jani sing orahang bisa, né ngalih. Onyang, abet, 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 abet di pos sosmed to. Apa ora? Onyang, orang tua, kedua, kedua, itu. Nih, main lagi. Itu ada awak bisa. Kéngkén tutur. Ramining bang mangamong nikang jani pramana. Ayu mapolah luir kadi ngamong jani pramana. Pang sing nyapa kadi aku cara luir kedis. Adi kéto, Mas. Pang sing nyén cai nulakang cara kedis ngadanang iba. Kedis ngadanang iba. Itu cara kukur, ya. Oh, cara iya kukur, kanan ngadanang iba. Kur, kur. Kéwala sing kena pun siapa? Ling. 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 Ané ada buin, depan anak ngadani. Ada yang gitu. Sing tidak mau depan anak ngadani. Yén uluk tepangin anaké ngadané pupih pekat, ada tebiu nak pupih. Aduh, aduh. Ada tebiu. Kawisayan, kawigunan, metu kawibawan. Di sajeroning tiang kelawan beli ngulik sané mawasta kawisayan. Kénkén maos. Norana mitra nang luwih anu wara. Katekén daging-daging ing sawatra guna widya. Sing ada utamaning ané madan apa adane. Utamaning pang sing ngene. Li, Cara ya ikapuk alas. Kénkén maos ring sajeroning sastra. Yowana sungkup kula wisala tika welah. Ial diastun beli kelawan tiang guna nuseker musik. Jantan pasastra wadana makucing. Luwih sekaring sami yen sing lakar ngiring Sang Hyang Aji. Pang prasida nilar jatma pang dadi manusa. Manut pinaran Sang Aji sakinaran sesami. Luwih sekaring sami kénkén cara kapuk alas pura babang nanging tanah nanging itu. Barak gedé gobane, kéwala sing lawan ketok. Bang sugana ring sajeroning mama. Anggo tukang bau. Gitu. Oh, cara ci je mapi-mapi bisa. Cara kedis kaya gitu. Lu kedis sampe lah. Dipaksa cara kedis kukur, segitu cara muni. Oh, tuh, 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 tuh. Dia kedis. Lu yang lu. Ané tengawan, ané kedasan. Ané di telepon, ané selamat. Ané di telepon, ané selamat. Ya. Kedis ané telepon, ané selamat. Kedis ané selamat. Ibu, you are very selamat. Tak orang kedis. Dah, ayo, jangan, eh. Ci selamat, eh. Lu sing nang, nang. Ora nang. Ah, biasa. Itu yo. Biaya biasa. Nomor tak banyak nih, paling gedé. Segitu ya. Tuh kénkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis. Malah ya rerama mémé kelawan bapa. Kemudian melin semut kutu, eh. Apa? Ini beli. Kaos yang beli. Apa nih ke semut kutu, eh? Nang ngejek orang. Disubané beli narto yang Tapi rasa sembah yang Dadi rasa mulih tiang cukup. Yén dipaksa ngelah rerama mangulah. Kéwala tiang. Tuah nawang tresna. Icul rama wani tiang. Icul. Yén ulun to takon, sing beli nawang. Tiang sebenarnya. Yén tiang lakar takon, kurang nawang. Pasti kok dia dalam sing lakar bersih. Yén kéné. Tuah mémé kelawan Ida Dané. Nah, i mémé mula patut aku. Yén to patut, to mémé. Beli aku. Ngirim Ida Dané aja. Ngirim punyakan nih, Bon. Suksma titiang ring para penonton sareng sami. Nah. Pang nyak ngedé nang kayun dagang, tepuk tangan sareng sami. Déwa tumrap kadén sing buat tua. Di kéné-kéné, po. Kita kan tadi nak bajang, po. Kalau yén orang ibu bajang, wah, sing memungkinkan pemelinan melebet, Bang. Kalau mara orang kan, kan ayah mai ke Art Center, bejak ngedén nang bayu. Ijo kadang sempat deh, rajani jak liang. Kéwala. Ruang pinéda mirip sing kadi palas. Jelé melah. Melah né raga ngelah pianak. Ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané, Bu. Kéngkén ja jenengé cara lingis lung. Bén yén inaang. Jelék ang pendek. Kéngkén cara keluping majemuk. Aduh. Nah, di sisi apa daerah? Bilang raga bareng aja kurang ané. Eh, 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 eh. Apa? Ah, apa aja tuh? Bén ada nak leneng, peka aja tuh. Tuh, bosing ketemen apa? Yang bidang kan enak enak tuh. Yén ni bang nyatuang kuren, jak kanti mererer ngalih nasi. Yén ni bang ngomong, bang dingeh aja uang panjang. Kalau temen akan pesu lantas sing jang kalau bubuhan kéngkén secara model tepén tapis ni. Aing jenang sipah ni. Anu beli. Aja. Jadi yang metakon kan beli nah. Tadi metakon. Apa ketakon? Peteng-peteng beli ilang anak ijo. Iya, Mas Daud, anak ada proyek gedé. Itu pesawat dia. Né ba jelema. Jelema apa adané tergerus oleh globalisasi? Apa cara jani to? Mau tidak apa adané? Ya, orang mau tidak, mau tidak. Oh, jadi begitu. Umat kan mau pelundut. Ya. Apa? Ayo malu. Cang maka sejatin, nang jatin cang. Ané nang apa? Udi cang manyai kéné. Kesekala anggo cang gantung. Yén cang ngeluh kéné, to sing ja bangus. Cang mabuaka mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka mapayas jegég, jeneng nyi udah tua. Sombong san. Eh, nang ingetang, Boy. Ogas né kaduang cang. Nggih. Kadén akan beli matimpuh kanti sepapan cangé, kalu nas déwék cangé. Nana nyi meresah kenapa? Sasat nggih. Ésik kawangi cang nyakem gitu ngabaté sasakit. Oh, oh, ngabaté sasakit. Angkat, angkat masih di meling yang segitu sing doang. Itu pasal. Wah, itu mirip pidan, mirip pecatur karmo. Dané pidan, cang tugas hidup cangé malu, mirip. Nyi kan cang malu, nah, mirip ngajak nyi. Tugas hidup malu nang. Oh, bola kasih itu putus cinta, bola kasih. Oh, kalian cang nyi mati. Bola kasih itu, ben temu aja di domo talo, mau ini cang ketemu, ben cang nyi, gitu. Bisa gitu, sama tuh. Eh, berarti jadi ini Atman dia ajak cang mangké. Hidup ini kan sirkulasi. Ben cang dadi nak cenik, ben cang dadi nak tua. Tugas cang pidan dadi nak tua bareng cang nyi itu becang mati. Wis cang ben tiba dadi dadong. Apa? Jenggot bomban. Apa bomban? Sing nak aé banyak cang lah. Nah, tua banyak cang jangan saling ajak ini. Oh, nah, eh, petawang yang kena piye? Oh. Nang ingat nang ibu. Oke, oke. Ya, nomornya beli lah punya kayu gedé-gedé. Oh, man, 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 man. Rumah beli ya kengkeng. Ngelah rumah. Ané mau pedang beli jadi ada. Tuh, ingat-ingat kan ibu nang. Yén waktu saja, walau kéné. Nang ingat-ingat. Kéngkén pejalan bener sebentar. Uling tuang kasetiban bener pelaku-laku. Selamat seneng tekén dagang. Awinan ya dadi beli deh. Do yen ngalih tongos medal ning lepung ning lu. Tangguang jagat alam ini. Kadang ada gede. Bang né nganggo sebat siku-siku tekén cenik-cenik kepada bujang. Yén don buka kayu jagat, awaké walah telu. Mapan ya awak datwa warna agung, warna alih. Wayah. Yén don makan wayah. Awak malu. Eh! Siap terus cang bang beli tutur kéné nah. Oke. Yén kéné-kéné terus-terusan cang blok cang ayin. Kerjaan kéné né. Detik né, saat né, cerai. Nah, wong nambah mulih ni mulih ni bawa, ya walau yang suka mulih ni, ben belum jani teka, bawa abang.